Ih hnoi mbuo se oix doqc yiem naaiv Siang Ging-Sou, yiem naaiv Matv^taai Sou naaiv oc. Da'1 zaang naaiv, Yesu Giduc nyei douh zong. Yesu Giduc zoux Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Ndaawitv Hungh yaac zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Ih zanc fiev naaiv se Yesu Giduc doic jiex doic nyei douh zong. Apc^laa^ham zoux I^sakc nyei die. I^sakc zoux Yaakopv nyei die. Yaakopv zoux Yu^ndaa mbuo muoz-doic, muoz-dorn doic nyei die. Yu^ndaa zoux Beletv caux Selaa nyei die. Ninh mbuo nyei maa heuc Taamaa. Beletv zoux Hetv^lon nyei die. Hetv^lon zoux Laam nyei die. Laam zoux Aa^mi^naa^ndapc nyei die. Aa^mi^naa^ndapc zoux Naa^son nyei die. Naa^son zoux Saalmon nyei die. Saalmon zoux Mbo^atc nyei die. Mbo^atc nyei die. Mbo^atc nyei die. Mbo^atc nyei maa heuc Laa^hapc. Mbo^atc zoux Ombatc nyei die. Ombatc nyei maa heuc Lu^te. Ombatc zoux Jetc^si nyei die. Jetc^si zoux Ndaawitv Hungh nyei die. Ndaawitv Hungh zoux Saa^lo^morn nyei die. Saa^lo^morn nyei maa zinh ndaangc zoux U^li^yaa nyei auv. Saa^lo^morn zoux Le^ho^mbo^am nyei die. Le^ho^mbo^am zoux Aa^mbi^yaa nyei die. Aa^mbi^yaa zoux Aasaa nyei die. Aasaa zoux Ye^ho^saa^fatc nyei die. Ye^ho^saa^fatc zoux Yo^lam nyei die. Yo^lam zoux Utc^si^yaa nyei die. Utc^si^yaa zoux Yo^tam nyei die. Yo^tam zoux Aahatc nyei die. Aahatc zoux Ye^si^ki^yaa nyei die. Ye^si^ki^yaa zoux Mbaa^natv^se nyei die. Mbaa^natv^se zoux Aamon nyei die. Aamon zoux Yo^si^yaa nyei die. Yo^si^yaa zoux Ye^ko^ni^yaa mbuo muoz-doic nyei die. Wuov zanc doix zuqc I^saa^laa^en Mienh zuqc caangv mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Zuqc caangv mingh liuz, nqa'haav Ye^ko^ni^yaa zoux Se^aa^tien nyei die. Se^aa^tien zoux Se^lopv^mbaa^mben nyei die. Se^lopv^mbaa^mben zoux Aa^mbi^yotv nyei die. Aa^mbi^yotv zoux E^li^yaa^kim nyei die. E^li^yaa^kim zoux Aasor nyei die. Aasor zoux Saadotc nyei die. Saadotc zoux Aakim nyei die. Aakim zoux Aa^liutv nyei die. Aa^liutv zoux E^le^aasaa nyei die. E^le^aasaa zoux Maatan nyei die. Maatan zoux Yaakopv nyei die. Yaakopv zoux Yosepv nyei die. Yosepv se Maa^li^yaa nyei nqox. Maa^li^yaa zoux Yesu nyei maa. Yesu, dongh mienh heuc Giduc wuov dauh. Hnangv naaic, yiem Apc^laa^ham mingh taux Ndaawitv Hungh maaih 14 doic mienh. Aengx yiem Ndaawitv Hungh mingh taux I^saa^laa^en, I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung maaih 14 doic. Aengx yiem zuqc guaatv mingh nyei ziangh hoc taux Giduc cuotv seix wuov zanc maaih 14 doic. Yesu Giduc cuotv seix. Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangx ninh mingh. Yosepv gorngv ziangx ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex. Mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Ninh nyei nqox, Yosepv, se kuv mienh, yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix beic ndiev tuix. Yosepv yiem hnyouv hnangv naaic nor hnamv. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih box mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. Ninh oix duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz nduqc dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yosepv nyie daaih, ninh ei jienv Ziouv nyei fin-mienh mbuox nyei waac zoux, ziouc dorh Maa^li^yaa daaih zoux ninh nyei auv aqv. Mv baac ninh mbuo maiv nitv doic taux Maa^li^yaa duqv naaiv dauh dorn daaih. Yosepv tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu.